Usłyszysz za chwilę siebie, swoje troski, zwątpienia, nadzieje. W słowach wybitnej polskiej poetki Leokadii Ogrodnik odnajdziesz ukryte bogactwo łaski. To nic, że czasami pragnienia i nadzieje rozbijają się o twardą, okrutną rzeczywistość. Zawsze jednak u kresu drogi odradza się dusza. Głosami aktorów Grażyny Barszczewskiej, Mikołaja Millera i 9-letniej Marysi Karpińskiej w audycji słowno-muzycznej pod tytułem Modlę się za ciebie przemówi poezja Leokadii Ogrodnik. Muzykę skomponował Andrzej Rejman, realizacja akustyczna Grzegorz Rutkowski, reżyseria Mikołaj Miller. Dzwony biją ciągłym rytmem, powtarzają imię Twoje. Moja dusza drży jak w zimie, pośród westchnień wznoszę dłonie. Wiernym dzieckiem pozostałam i wytrwałam, wierząc w Ciebie. Moja wiara jest jak skała, którą wicher bije w gniewie. Nikt tej pieśni nie zagłuszy, ona jest i pozostanie, tylko czy serca poruszy. Poprzez swą miłość, mój Panie. Przyszłości nie żądaj zbyt wiele, nie szukaj w niej błogosławieństwa, kolanami nie wrastaj w ziemię, bo twoja praca pełna jest piękna. Upór rośnie i okrucieństwo, już tysiące modlitw zamarło. Zapomniałeś, jak boli świętość, pogwałcone przykazania gasną. Słońce swym blaskiem drogi wyjaśnia. Bóg jest wokół, w każdym zakątku, w nadziejach, zwątpieniach i światłach. Już się stało słowo na początku.
przyjdzie Bóg, na którego czekasz, nad którego cierpieniem płaczesz. Przyjdzie, choć się nie spodziewasz. W miłości Go zobaczysz. Przyjdzie we śnie i na jawie, wśród walczących nieba i ziemi. Przyjdzie i pozostanie między grzechami Twymi. Przyjdzie do Twej tęsknoty, przyjdzie do Twego losu. Bramę Królestwa otworzy siłą własnego głosu. Nie modlę się do pamięci, lecz do Twojej mocy i proszę, światłem najświętszym przemyj moje oczy. Nie dotknęła, a wierzy w me rany. Nie widziała, a w sercu je niesie. Panie umiłowany, pozwól mi być Twym głosem. Uczę się życia przy Tobie, w Twą sprawiedliwość wierzę, chociaż czas smaga mnie słowem tysiąca uderzeń. Nie dotknęła, a wierzy w me rany. Nie widziała, a w sercu je niesie. Królowa przestrzeni, w oczach dziecka najbliższa. Wysłuchaj głosu ziemi, przez którą płynie Wisła. Królowo narodu, na wschodzie i zachodzie, do Ciebie się modlimy, w cierpieniu i pokorze. Jesteś ziarnem miłości, niewidzialnym korzeniem, pojęciem doskonałym, nadzieją i sumieniem. Z każdego miejsca zmierzam ku Tobie i płaczę ze wzruszenia. Odkrywam prawdę i wiarę w słowie, w bólu swego sumienia. W pokorze dźwigam krzyż mojej wiary i śpiewam wciąż dla Ciebie, Matko, z dzieciątkiem idąca małym między ziemią a niebem. Tędy przechodzą wszyscy wybrani, szukając pocieszenia. Boże jedyny, każdy kamień dowodem jest Twego istnienia. Woli Chrystusa, święta dłoń Kościoła broni nas. Uklęknij, siwą pochyl skroń i w dłoniach ukryj twarz. To Twoja wola wiedzie lud ścieżkami wiary w blask. I każdy wierzy w nagły cud, unosząc twarz do gwiazd. Modlitwy każdy pragnie dziś, wśród życia trudnych dróg. Przed biedakami rozwarł drzwi Kościoła wieczny próg.
Panie, który jesteś objawieniem kapłanów, Panie, który im dajesz swoją złotą sławę, Panie, który przynosisz własną krew i ciało, wejrzyj litościwie w nasze serca słabe. Panie, spójrz tylko, jak idą samotni. Panie, to przecież jest droga ku Tobie. Panie prawdziwy, odwieczny i mądry, ile nam drogi pozostało? Powiedz. Panie, czy widzisz zanurzonych w bieli? Panie. Jakże są mali wędrowcy ubodzy. Panie. To nadchodzą kapłani nadziei, Twej oczekując siły i pomocy. Twoje prawdy żyją, Boże, są nadzieją i marzeniem. Panie wszelkich ziemskich stworzeń, schyl się nad naszym cierpieniem. Garną się do Twego stołu córki i synowie świata i wołają: Panie, pomóż, zanim dotknie nas zagłada. Miłość źródłem naszej wiary wśród rozpaczy niepojętej. Za Chrystusem zmartwychwstałym w dal idziemy z Pismem Świętym. Tylko Twoje oczy niebieskie wskazują mi drogę przez życie, mądre, przejrzyste, serdeczne. Jak brzegi morza o świcie. Tylko Tobie myśli powierzam. Bo wiem, że mnie kochasz i bronisz. Kiedy wicher drapieżny uderza, kiedy rozpacz i lęk mnie goni. Tylko Ty wejdź w głąb moich myśli. I naucz, jak prawdę odnaleźć. Jak walczyć, nie czyniąc krzywdy. Jak samą siebie ocalić. Umieram i zmartwychwstaję w codziennych życia orbitach. Zaczynam i kończę swą pracę wśród odpowiedzi i pytań. Umieram i zmartwychwstaję. I tylko wiara mnie broni. Jestem samotnym ptakiem, który chce słońce dogonić. Umieram i zmartwychwstaje. Wokół westchnień jest wszystko. Wędrowiec znajdzie swój kamień. A ja krzyż nad Wisłą. Thank you.
Wiara nie jest ucieczką przed bólem i cierpieniem, lecz poznawaniem drogi i cichym przeznaczeniem. Wiara pomaga przetrwać, przejść granice rozpaczy, samego siebie poznać, pragnąć i żyć inaczej. Wiara zasiewa ziarna wyrastające w tobie, które nie umierają, jak nie umiera człowiek. Przychodzę, by prosić Cię, Panie, byś życie me przyjął i pracę. Co stać się ma, niech się stanie. Radość połączy się z płaczem. Chleb z wolą potrzebny jest ciału i duszy, by trwała przez wieki. A mnie potrzeba tak mało, w dłoniach sił, a duże opieki. Pokarm i napój zapłoną, a ogień pod niebo uderzy. Pod Twą cierniową koroną człowiek ze sobą się mierzy. Ogrzej zmarzniętą sikorkę, co puka do okna Twego. Daj jej okruchy słodkie i nie pytaj, dlaczego. Falom wyrwij to, co boli. W swym domu przyjmij głodnego. Łzy z oczu dziecka otrzyj i nie pytaj, dlaczego. A zakochanym o świcie nie żałuj chleba złotego. Pomódl się za ich życie. I nie pytaj, dlaczego. Odpłynę tam, gdzie nie ma cierpienia, gdzie w piersi pulsuje słońce, gdzie ból nie sięga sumienia i zakochać się można w Biedronce. Płynę tam, gdzie pędzić nie trzeba i leżąc na wznak w zieleni widać przez korony nieba naszych świętych mówiących o ziemi. Odpłynę tam, gdzie jest Boga echo, radosne, kochane, bliskie, gdzie jeszcze nie znałam grzechu, pogrążona w głębokiej modlitwie. Thank you.
Z oczu Chrystusa wielkie łzy spływają na rozjeżdżone drogi, a białą twarz pokrywa pył, jakby człowiekiem był, nie Bogiem. I moim krzyżem jesteś, Boże, szukam Cię w górze, czując lęk. Czy przed cierniami upokorzeń modlitwy mnie obroni szept? Łkanie wyrywa się z mej duszy, kiedy przed krzyżem klęczę Twym i proszę, pozwól mi poruszyć słowami ziemię, dłonią skiń. Na końcu brzegu zrozumiesz tych, którzy tworzą szlak pieśni, swym niepokojem i bólem tak bliscy nam, choć odlegli. Chcą poznać siebie i Boga, przywołać twarze z przeszłości, świat w nowe ubierać słowa, wiary, nadziei, miłości. To oni w noce bezsenne rymy splatają z dźwiękami, mówiąc, że poznali szczęście. Tylko dlaczego są sami? Jestem Twoją iskrą, Boże, rozbudzoną Twoim światłem, iskrą nad ogromnym morzem, która w mrok i popiół spadnie. Jestem ziarnem Twego siewu, wrzuconym w głąb kosmosu. Nie wiem dokąd, nie wiem czemu, nie znam praw własnego losu. Jestem barwą z Twojej tęczy, co się wspina ponad światem, słowem cichej opowieści, raz błękitem, raz szkarłatem. Jestem, Panie, w Twym spojrzeniu, pełną prośby, iskrą małą, zamyśleniem, zasłuchaniem, życiem, które zaistniało. Thank you.
Bóg na swoje podobieństwo stworzył świat i oddał go człowiekowi. Następuje czas odtwarzania i tworzenia. Rodzi się miłość nieprzewidywana, niechciana. Pozwól jej żyć. Miłość rozwija moje skrzydła i wszystko we mnie krzyczy. Nie mówię nic, chociaż czuję, że jestem z Tobą, Boże, złączona. Oderwać mojej duszy nie umiem. Myślę, czesząc włosy, że uwiję z nich gniazdo, rozmarzony we śnie rajski ogród, bez nakazu, bez przymusu. Kierowana prawami Twojej miłości. Gdyby osłabło chociaż ogniwo, pękłby łańcuch marzeń. Gdyby pękł, wyszłabym z jednego, wchodząc w następne nienasycenie. Nowe życie. Bożym darem. Moje dziecko. Bożym sługą. Los odmierza gorzką czarę, którą spełni już niedługo. Narodziło się niewinne dziecię wiary i miłości. Tu, nad naszym brzegiem Wisły, pośród mostów ku przyszłości. Nie zapomnij, ojcze. Matko, że sił własnych mu potrzeba. Choć z oddali woła światło. Łza odbita w lustrze nieba. Zagubiona jestem, Panie, w murach myśli, wewnątrz siebie. Z trwogą pytam, cóż się stanie? Z trwogą słyszę, nie wiem, nie wiem. Gdzie mam szukać ludzkiej zgody, kiedy stoi dom otwarty, wokół walczą wciąż narody. Płoną ksiąg szlachetnych karty. Przetrwaj, jutro będzie lepiej, lecz na ziemi ból zostanie. Choć znalazłam w życiu miejsce, zagubiona jestem, Pani. Przyciskam Cię w ramionach, moja potęgo przetrwania. Nikt mnie nie broni, kocham Cię. Rzucona w ogromną białą noc,
Między mity martwe i żywe rosłam, rosłam. Kocham cię. Głodem i mrozem płacę za twoje imię, krew i wiarę. Bronię cię. Bronię. Na starej Golgocie samotne cienie przyciskają do piersi grudę ziemi. Twój płomień pali się w moim wnętrzu. Zwróć, sierocie, miłość i ból życia. Cienie nadal depczą moje rany. Czy widzisz blizny w ciemnych smugach czasu? Kto wystawił fałszywe świadectwo? A kto pomylił się w najprostszym rachunku człowieczeństwa? Spadania, ani życiem, które śmierć powstrzymało. Ja nie pokonam śmierci. Nie ocierajcie mojej twarzy chustą we krwi i pocie. Nie chcę umierać na krzyżu, przesiągniętym na wskroś rozpaczą. Mój nieheblowany krzyż bólu jest niewidoczny dla ciebie. Pozwól mi zrozumieć, Boże, ból nadziei, ból miłości, gdy niepogodzona z losem, wbrew wszystkiemu, ruszam w pościg. Pozwól mi zrozumieć, Boże, ślepe oczy, nieme usta. Przez Ochockie przeszłam morze. Wiem, co syberyjska pustka. Pozwól mi zrozumieć, Boże, czym jest duszy pojednanie. Gdy polarną dźwigam zorze przez mroki życia z martwych wstań. Siła potęgi umiera, dusza zostawia istnienie, osamotnione ciało, odziedziczone cierpienie. Biją skrzydłami ptaki, ludzie pną się w przestrzenie, w nowe wpatrzeni szlaki, odziedziczone cierpienie. Łkanie słychać na ziemi, to twoje płacze sumienie, gdy własne znajdziesz grzechy, odziedziczone cierpienie. Nie pozostawiaj krzyża, co strzeże cię przed zwątpieniem. Zorza cię jutro powita, odziedziczone cierpienie.
dobre słońce złotym pyłem oczy twe otwiera. O poranku chłodnej rosy pomaga życiu przeżyć ziemia. Dzięki wielkiej opatrzności lęk twój nagle znika i ogarnia cię miłością anielska muzyka. To Chrystusa proste słowa w ciebie spadły światłem, więc powtarzaj: Boże, prowadź. Boże, prowadź. Chcę być twym zwierciadłem. Chcę być twym zwierciadłem. Boże, Boże, prowadź. Chcę być twym zwierciadłem. Pójdzie za tobą, boso, przez ciernie i kamienie, wśród słów bluźnierczych i ciosów, przez mroźną noc za promieniem, doliną, tajgą, brzegiem, dojdzie boso do ciebie. W oczy twe patrzy grzeszna, miała serca kamienne, zajrzała do wnętrza piekła. Chce oczyszczenia w ciszy, w której ty ją usłyszysz. Chcę pod gwiaździstym iść niebem, boso wśród cierni do ciebie. Drżą jej wargi z radości, kiedy przyjmuje sakrament. Pozwól jej, Boże, z miłości cień wyrwać, odrzucić kamień. Pozwól gwiaździstą iść drogą, choć boso przez mgłę za tobą. Chcę pod gwiaździstym iść niebem, boso wśród cierni do ciebie. Pragnę żyć, zawracać, wygładzać, zielenić, bielić, zamienić się w motyla i odkryć tysiące kwiatów i spełnić wszystkie oczekiwania i otworzyć piękno przed człowiekiem. Pragnę żyć w błyszczącym świetle twoich gwiazd. Pragnę żyć z chichotem wiatru, ze śpiewem ptaków, lecieć jak rzucona kula. Gdy zaczyna spadać, wybiega ze swego czasu i nie może już wrócić. Pragnę żyć w błyszczącym świetle twoich gwiazd. Zastanawiam się, jak mierzyć ból, jak mierzyć miłość, patrzeć na twarze pełne żalu. Pytam, co tu robię wśród chorych, o
od których odleciały motyle. Mój motyl krąży jak tęcza do jutra niewyobrażonego. Przyniosłam swoją miarę bólu, przerywane ciemności, przerywany krzyk. Tym krzykiem, tą myślą mierzę otaczający świat. Cisza dokoła. Jak się wymknąć z jej pętli? Jak krzyczeć, gdy gardło nie wydaje głosu? Przecież chcę żyć. Proszę cię, matko, nakarm mnie białym mlekiem. Dokoła myślą, że już umarłam. Oczy i wargi mam zamknięte, a żyję i wołam. Nakarm. Ogrzej mnie, Mario. Ostatni raz. Biało wszędzie. Biało we śnie. I we mnie. Leokadia Ogrodnik urodziła się w Szczaworyżu Busku w województwie kieleckim. W 1940 roku wraz z rodzicami została wywieziona na Syberię do altajskiego kraju w głębokie lasy, 40 kilometrów od miasta Barnaul. W lipcu 1946 roku wróciła do Polski, do Warszawy. Do chwili obecnej ukazało się w druku 20 tomów poezji tej wybitnej polskiej poetki współczesnej. Z kolei wydanie 5 tomów wielkiego cyklu powieściowego Leokadii Ogrodnik pod tytułem Te miłości zagubione sygnalizują pojawienie się na mapie kulturalnej naszego kraju niebanalnego zjawiska artystycznego, jakim jest twórczość poetycka i prozatorska Leokadii Ogrodnik. W najbliższej przyszłości zostanie także zrealizowany film pod tytułem Modlę się za ciebie według pieśni Leokadii Ogrodnik. Reżyserię filmu powierzyła autorka Mikołajowi Müllerowi.